Aduh, Gusti Patih. Bibi. Garuda, ya tuh apa Gusti Aji? Wih, saja aing, saja. Masemakan Durga Tunggul sih. Hei! Wéh, nyén sejatiné ukud cainé. Wani-wani nebek tangkah Walu Nata sedeng pules. Tuh patih nista kama cai. Wah! Mapan Garuda karo kang kawisayan. Mapan mus olih panugrahané Hyang Durga Berawi. Oh, man panugrahan Durga Berawi. Mangké nak antek akéna. Ing ulun juga bincu payang hyang. Biprayana sira Hyang Siwa, sik lugrah kalawan ulun. Biprayana matemakan Banas Patiraja. Nah, matemakan Banas Patiraja. Pang patut aja. Ah, liwas aja ini. Banas Patiraja. Ah, jadi liwasnya. Aku maring udan. Sang Hyang Manik Deswara. Amijilaken kene kita. Wete nombru. Anerus maring ino. Oh. Senjata Cakra Maha Sakti. Ratu Aji Dirah. Mangké silih waru datang ida. Pupus mangarah ka Hyang Wisésa. Ratu alun atur ida ati ulahi. Ngantuk akan waé Banaspati Raja. Walun atur nigrah angkep tumajap atur. Angepan kang pretiwi. Angepan bayu sabda ida. Ah!